hano pili bwavuze bwabonetse yaje kugera yarashaka anniversaire ko mwana wiyumva abantu barakunda amabarafu cyane bose ukuze mukorera rero ashimwe na birose buni sawa wewe narakubwiye ngo dukora akazi wewe guma uyerera oya warindira nzogwa yishu imwe y'akazi nyene tuzokorana ariko afata amabarafu je ngora amabarafu sawa nangora oya je sinashobora kuba ko gipara ubwo ruhara yewe Mume wangu. Nenda kuhama kwanza. Shaza na mazi mkwe. Sinibiki kumbura mengu rarusha. Wapi shabukazi. Nakoze sheri. Kukazi byagoranyisha Gute kandi. Cyo no musi ni hatari. Urya si wa mu boss wundi. Wa wundi wa mudeje yadusigira urya Chopra. Uhoho batuzaniye mu vyara wiwe nimba yitwa narakubwiye ko bazomuturungi uyo Kapuru nyene abahindi koko bivuruga ni Kapuru amwise Kapuru iryo zina yararitoye ntiyihenze ashaka agapurika hiyo yango no musizana ibigira ibi aha numva mu mutwe nyene ndaremerewe none gashatu kire muzima niko bumeze be abaze bari hewe bariye baje kujya kera barasinziriye abatama nabo ntibagishaka no kubona umuhungu wabo basinziriye kera nabagaburiye barajye barafungura baca kuryama cyamba ndagorora za mpuzu zawe zose nazihejeje nivyo bari nabihanaguye cyamba ndateka rero bimwe bindi wabwira ko bari batetse ibyo ndabashekera bashaka akize neza vraiment ninjye zahiye n'umugore mwiza kabisa mugakazi ufise ngo wagura impuzu urateka ngo ravunagurika madame ubona gute ndakuzanye umukozi wiki umukozi nyene yagufasha azajewe uwo mukozi wiki aza guteka injyazo nta mukozi ukeneye iki abandi bavuga ngo shaka umukozi nyene nta mukozi uza guteka injyazo umugabo wanje mpari ndetse ntagihari narapfuye yarafise vyo ufu manzi uje cyangwa manze woge ahubwo hari aga surprise naguteguriye kacigira indani gusa aga surprise nawe uwa subwo kirubwo kacigira sha kigira ubwo wabyi iwaga idasanzwe Ego, gute none madame? Abatama ntibaraza. Niwe bari bambwiye yuko basohose bagiye ahantu gatoyi kuba baratembera sinzi ko baba baje. Ntibaraza. Bona yingiye. Ahubwo ni vyiza kuko hari ikintu nashaka yuko tuvugana kandi ikintu c'inkora mutima bivanye nuko ataba hari cyo dufasha kugira ngo tugire tumvikane. Urumva n'ikintu nyene nashimye ko tukivugana turi babiri. Urumva rero burya hari ikintu maze iminsi niyumvira. Urabona ko wewe nanje Imana yaradushoboje turagira mariage unye tukabatwanye neza alhamdulillah ikintu cyo gushima Imana kandi nizere yuko mu minsi tumaze turi kumwe atakagorane na gaturabona ibintu byose zeko bimeze neza mukurinda amahoro nta kibazo nakimwe fise nubwo yashawa mparaguye n'amarira n'akinda byose mukuri zaheze nanje nibaza katangora oya vraiment ni neza ndaryohewe cyane kuko urumva uronse umuntu mubana mugahuza mukiyumva namo bari ibintu biryoshye cyane yego hama twiko tubaye mu munezero ubwo uriyumvira mamudogo amwiyumvira kandi atiko yari mamudogo ndamukunda ndazi ko umukunda uramwiyumvira nawe nyene yego ukunge nabayeho ubuzima bwiwe arafungura oya none gufungura si bisanzwe yego nivyo mugandi batakata muno ariko amufitira izinduru ku mutwe batakata kibaza afise ara mahoro no kuri jene batako kasi nibaza mbona menga ni sawa urumva ikintu nagomba ndakubwire burya iyo ndakubajije ntiko yumvira mamudogo urabona mamudogo haraheze igihe nze
yitavye Imana yaragize yaricaye Eda yararangiye urumva yaricaye Eda irahera ubu rero hageze aho jewe nifuza yuko nawe nyene yogira umunezero nk'udufise umunezero nk'udufise yego newe nanje nidufise umunezero nibyo turafise umunezero ariko nawe uri umugore wanje n'umugabo wawe tubanye neza turaryohewe ushaka gushika kukiwe none sico nagomba ndakubwira urumva burya ugomba umurondera umugabo burya rero umugore w'incabwenge nukuri uri umugore w'incabwenge nacyo gituma ndagukunda cyane Mamdogo nukuri jewe ku bwaje nifuza yuko atubandanya yibana wenyine ko yoronka umuntu baba ntivyari bibi hamwe uyo mugabo nawe wamuronka none umugabo uco ikibazo gikomeye cyane Mamdogo umve ndakubwira Mamdogo arafise umugabo bahoranye kuva kera akiri hariya aruguru kandi bibuke yuko bafitaniye umwana mwanyumva umugabo uri kwavuga none Mamdogo nta mwana afise we nta musaza ufise ndamufise none ujya mwana Mamdogo yamuvyaranye nande none ushaka kumbwira yashano Salimani yumva ivyo bintu ivyo bintu apana kucuvugisha umve nakubwire sheri burya umuntu arashobora gukora amakosa muga mu nyuma akamenya ati aha anyeje ivyo nakoze sivyo reka nisubireko ntunganye ivyo no narononye hama mbandanye mbaneza mu bantu burya rero uravye ubuzima Mamdogo abayemo akaba afise n'umwa jewe ikintu umutima numva undya bivanye n'urya mwana muto aronka urukundo rw'umuvyeyi w'umumama ntaronka urukundo rw'umuvyeyi w'umugabo vyoba vyiza rero Mamdogo asubiranye na Salman ntiwibuka ko wambwiye ko musaza wawe Sefu atakironka amahoro atakijya yani yarabuze amahoro abuze umutekano kubera papa wiwe ntavyo wibuka none ayabutse kubera papa we nuko mama we atamwubahiriza agende kumugurira oya sivyi ibarafu mve ndakubwire nukuri utorosha umutima gerageza worosha umutima wawe ujya Sefu ujya Salman ni sewi urabizi neza yuko ari we yamuvyaye ajya n'amaraso shiri ajya n'amaraso ujya n'umwana ajya n'amaraso ya papa wiwe kandi ujya Mamdogo naho yogira gute nta wundi muvyeyi yoronkera Sefu atari Salman nyene nuko umuntu yamaze kwigarama amaraso y'umwana wiwe urumva yigarama akamukorera ikibi nta muntu ubona cyangwa kandi urazi n'ingorane afise kuva bakarondeye imitoboto nabaye mungi ubu ni hazo bagiye gukemura ikibazo cyo Mamdogo cyangwa tubaze rero ndakubwira ijya rero je no kubwira yuko ijya ari yo nkoni Imana yamukubise Salman ijya ni nkoni Imana yamukubise Imana yashatse kumwereka yuko ibintu yakoze byo gutuma umugore agatana abana gushika naho umwe mu bana biwe babiri acikana gafa ijya yari nkoni Imana eri kuramukubita curabo ubu unyeje novuga yuko aracakubita inkoni n'Imana gushika naho none we ntuguma wumva nimba ageze ku rugero rwo kudandaza amabarafu agusha amabarafu akinisha bijya vyamanani vy'amajeni biki ibintu bidafise na kamaro na gato ijya rero ni nkoni Imana imukubise mugabo rero harageze yuko wewe nanje tubabahuza tugarukana Mamdogo na Salmani bakabikintu kimwe cyane ku imvo nyamukuru tuzoba dubikorera urya mwana w'umuhungu uragomba kunyizeza yuko rero niyashika kwa Mamdogo bayirungiye oya nta na kimwe erega bijya Imana bijya haji Imana yashaka ntiyagira ikintu na kimwe akugirira wewe uranyumva kuko deja papa wawe Imana yari yateguye yuko azotora uwahoze ari umugore wiwe niyo mpamvu Imana yavuze iti uno muhungu uyu reka ndamukubita inkoni ntagire ikintu na kimwe akora igiye aziwe zihagarare kugira ngo ntagukoreko na kimwe bivanye nuko papa wawe azotora uwahoze ari umugore urumva rero sheri niyo mpamvu ndiko ndakubwira nti burya birakwiye yuko Mamdogo asubirana na Salman uravye honye niyo mpamvu ndakubwiye ni uyu n'umugambi w'Imana kuko curaba ujya muhungu ujya musaza wawe Sefu ingena abura amahoro uranyumva abura amahoro kubera ari amaraso papa wiwe umwanya wose aguma avuga ngo gipara je mbere sinarinzi yuko yanko gipara ari Salman je naraciye hajya numva ngo gipara ngiye kuraba uyu yanko gipara bavuga reka naratanga ndabona ngo ni Salman niwe bahamagara ngo gipara
Sefu nta mahoro afise, Sefu natekaniwe mu mutwe, umwanya wose aguma avuga ati anko gipara, abwira mama ntwara kwa anko gipara, je nshaka ibarafu, je nshaka anko gipara. Umugambi w'Imana kugira Imana yakoze kugira ngo ihindure Salmani ntakore ikintu na kimwe, akarondera imitoboto nkuko wavuze, akarondera ibiki bikanka, niko Imana igomba ikore kugira ngo uno mwana asubire kuronka abavyeyi biwe babiri. Uranyumva rero sheri ivyo bintu gerageza worosha umutima ubabarire, kuko intibagira ntibana twarubizi. Rero ibi ni ibintu dukwiye kwibagira, tubiti inyuma y'umugongo, turaba ahubwo wewe nanje tubabahuza, turaba ingene Mamdogo na Salmani bogira gute usubira kubana ku nyungu zande, ku nyungu za musaza wawe Sefu. Uracumva kashimwe? Uracumva? Ko mwanya umwe ndiko ndayigweza kuko je ka Sefu hajya ndagakunda kandi Mamdogo ndamukunda. Ubundi kabisa ndavye ubuzima narimbanyemwo nawe nibwo ubuzima bworoshe. Nikuvuga ahubwo abantu bari basigaye nk'uwari kubona ari kuvyiganira neza hegiye yavuga ko turi n'abapete huko twibaniye nk'idemu, murabona uko nyene idemu arakiwe yako nivyo tabe yakugiriye nabi kweli. Tuvyihoza mbe iki gihe mwabanye cyari gikingana sawa nta oya nta je ajya madeni yose yagize jenzo yari hana ndakwiyamye oya rindira we akazi uzogakora mpaka sawa yewe ego sawa yewe ndikututangura kunwenza kumbwira sawa ntacu ega je nshaka yuko ugira umunezero sawa basi jya kwijya je ndazi ko Sefu mukunda na Mamdogo mukunda. Nivyo vraiment ubona tokuri ndabakunda n'ubundi Imana so yanyandikiye kuko ndavye nibigerageje nayo ndakazema haba narashitse kandi zompamba ndaguhambe nta kibazo kizigira kiba hagati yanje nawe, tubisabe n'Imana nakundi reka ntaco tuze turabice ko tugihereremo bibanire. N'ubundi yari umugore wiwe nawe yari umugabo we ubwa mbere ko bafitaniye n'umwana ntaribi. urakoze cyane vraiment je ndagushimiye cyane. Erega uri umugabo wanje nta kintu ushaka kuvuga ngo ndagupinge ni impamvu Imana yavuze ati reka manze ndabacishe mu bibazo muzo nta utangura nabi ngahereze nabi. Burya ibigerageza umuntu acamwe mu buzima niryo shuri rya mbere rikomeye cyane, risumba n'amashuri umuntu aja kuyiga bagafata ikaramu bagafata ingwa bakakwigisha ku kibaho bakakwandikira ama matematike. Ni uciye mu bibazo, uciye mu ngorane mu buzima, mu nyuma utegezwa kuba umuntu utahura, kuko les épreuves imisi yose zamari zikwigisha ibintu umuntu cyamwe bigerageza ucyamwe vyama biguha inyigisho ikomeye cyane, ku buryo mu buzima ukivuga uti jewe ivyo nabonye narabibonye, ubu unye ngomba nubake ubuzima bumeze uku nuku bivanye n'ivyo nagize. Sawa, niyo mpamvu bavuga bati le passé construire le futur, kahise niko gategura kazoza. Niko nakubwira nti ivyo bigeragezo rero yaciyemo Salmani birakwiye kumwigisha. Nakare bavuga bati umugabo ahumura humiwe. Burya nitwakora bigashoboka Salmani tukamuhuza na Zarina Mamdogo bakabana neza, Salmani burya azofata Mamdogo nk'amata y'abashisi, azogira discipline ngira ngo azosubira kugira vya bindi yibaraguza akagira ibintu by'ikibonobo, azoja ku murongo agororoke. Cyenda kubwira ukuri ijya n'inyigisho werindira uzoba azogororoka agire discipline Salmani. Mugabo gusa natwe tubigiremo iki, tubigire mu ruhara sivyo she unarekuye nta kibazo. Numva ro ahubwo no kugenda twanza tukakivugana kwanza oya nzoraba ingene tugikora. Burya inzira zirahari ni nyinshi tuzovyiga bizokunda. Mamdogo sha areke kwibana wenyene, abarozi nibo bibana bonyene. Ubibana wenyene nk'umurozi. Iwaga idasanzwe. Mama nakubwiye si wanje no kwimana yampezagiye rema ubu ndanezerewe mu rugo. Ibibazo byari nari sanzwe mfise bisa nk'ivyaheze kandi byaraheze, noneho ubu turi kumwe
n'amahoro nanje kuri Jove nibyo ndazikara umunezero nawe kuri ngabo rero ubona ko papa yarigiriye yaripfiriye ubu urabona usigaye ngaho ari we wenyene umusaza wanje safe ndazi yuko irungu ntiribuze kuko uracari muto nubwo ubona Salimani yari yarananiranye mugabo iyi funi itarikiye siyo n'umuhini utarikira kandi utababariye nawe ntuzobabarirwa ujya n'umwana w'umuntu ni ikiremwa muntu si imana uvuga ngo ikumana nidakosha mugabo ikiremwa muntu kiragira iki kiracumura mama ndakwinginze je ndiko ndaraba ngaho ubuzima urimo ngaho ukicara ngaho nk'umupfakazi suko ndiwe nyene ndivyo ndazi ko wapfakaye mugabo uracari muto nubwo wapfakaye uyu ni Sharifa ariko arambwira ibintu vyerekeye Salimani canke ndiko ndarota jewe ntushobora kumbwira gute kunezerewe gute nanje ubona ko ubuzima mbaye umwe bwarahindutse ubuzima ni bwiza kubera ko mama udashaka kubabarira uco no gusaba garuka nta kibazo mfise safe ngaha ndagufise wewe mfise n'Imana yandemye nta kibazo mfise vraiment ariko uje ushobora kumbwira Salimani nivyo yadukoreye twese mu buzima nivyo none kubabarira rega nivyo vyiza no utababarira nawe ntuzobabarira kumubabarira umuntu w'Imana usenga cyane ego ndavyumva kandi ndagutahura kumubabarira ashobora kumubabarira ariko ikibazo niki urukundo kugira ngo muhe umutima wanje mukunde nkuko nigeze kumukunda mbere biravahe iyo nibuse gusa ukuntu Salha yapfuye mu maboko yanje bivuye kuri se wiwe yanka kumufasha nukuri kumana numva ko umutima uzuye mu bisebe sinzi ko ushobora sinzi sindabitahura sinzi byose ndabizi kandi ati ko umugabo nuva nkene mu buzima no je warutsinda mutama niyo nari nkunze nari namaze kuronka Imana niyabikunze basi Imana ntiyagombye nawe ko mubana ngo mubane karamata musazane haraho usanga nyene ari Salimani Imana yavuze ati rakondikiye nuko mwaciye mu bibazo mukazurungu turabikazunguka bigacaye na hehe mugabo ujye niwe mugabo wawe je niwe mbona ko ndagushimiye suko mubabarire Sharifa nacogiye kukubwira ibyo bintu ngiye gufata umwanya wanje senge mbaza Imana umugabo nagaruka mu buzima bwanje bizogenda gute kwanza umutima uri heho kumwakira uri he mama ndakunda kwanza iyo mubonye mu maso urimo je sindagukunze nta nubwo nezerewe kandi urazi ko papa yakunsigiye kugira iki ndakube hafi nawe umbe hafi suko nukuvuga tugerageze uburyo twokemura ikintu cyose cyo tubabaza sinkeneye rero kubabara papa yarakunshinze sinze nigere hagira ikintu kikubabaza jewe mpari nukuvuga rero iryo jewe nishingano iri kuri jewe ryo kugira iki ndabe ku buzima bwawe bomera neza ikintu ntacu buzi cyo mugabo umunezero wanje ubonye kuri Salimani koko iyo mubonye mu maso mita nibuka Salha no urukura muvuga nibuka umwana wanje w'imfura n'ukuri kwiba babarira rega nakubwiye yifunite mbagara cyo n'intu mbagara ntutujyana uko bibazo biri none wego nivyo kuba yaragize mu ruhara kiri yagihe ntagufashe umwana agapfa mugabo ndiko Imana yari yabipanze nta kundi umuntu aca mu bibazo ari Imana yabipanze ko ibyo Salimani yankoreye n'ukuri kw'Imana mubabarire nawe ni Imana izo kubabarira ico kibazo nyine ubona ko gikomeye iyo wihanganye ukavuga ati je ndababariye niho nawe Imana mu byo ukora byose Imana izo ntavyo dakwagirije ko hari byo ukora uko ndazi uri umuntu utekereje muga nta werade mubabarire nawe nikiremwa muntu hariho nabicanyi bica abaruti ibyo bakagira iki mugabo bakababarira nuko ndabigusabye mama hamwe je nusanga mwagarukanye so kuvuga ngo ni habaruzo butoye nakarazo baje murere n'umwana wiwe nakarimusanzwe mufitanye n'umwana musatsi banje safe yaba ruvuga ati nikindi kigabo kivuye hanze wapi mugabo kusa umwana musanzwe mwana navyaranye byo pfuma nuko mubabarira kuko nawe Imana yaramuhaye ibihano umuntu muzima nk'ugiye yarafise amashure nkajya arize kaminuza araminuza ndakeka amagogo yaboneye iwanje najya ntiyari yoroshe ubakabagerereye gucuruza ibarafu mwibarabara yicara kwibarabara ariko acuruza ibarafu umuntu w'umugabo muzima nk'ugiye na diplome yiwe ku mabarafu ari igihano burya kiruta ico ndakeka nawe warayibonye ko Imana yaramuhanye babarira
yega kubabara si kibazo natwe turakosa n'Imana ikatubabarira kandi ugasaba ikigongwe ku Imana ikatumvira ikibazo ugo rukundo nzorukura hehe umutima wanje kugira ngo umuguruke mwakire Salman nk'umugabo ni kibazo mama akajambo mbabarira karagoye ariko atari kanini cyane mugiryo jambo yo rivuze ati babarira ndababari ukaryubakwa gusa kuryonye nukaritobora ryonye nukarivuga ndazo zobawuguruye umutima wawe wose reka dusenge ari Imana ishobora kubikora ibyo byose bisaba Imana nyene byose ikabikora agenda biza kubgawe ishobora kubikora ibanga ridasanzwe